Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ruhang sábe. Toi foila sátor mazé bídiyo dekíyore aññí eggúa Ruáingga hísafe, aññí honó politician no, aññí honó Ruáinggar activist no, Ruáingga koumoré dase sóiyi, ziyán aññí nize buzí fari, yían dase dahái di, ziyán aññí buzí no fari, yían dase onorár muúntu súal tuli dóri. Toi bídiyo gán dekíyore dase aziya bicí afsús edde ferecanir sáte onorár muúntu hoó foredde, nizottúno ferecani lager, éilla onoráttuno ferecani lager, éilla onoráttuno ferecani laibó. Aziya dase añárar decór mazé dekkí de, decór mesal di hoó foredde kiyólla añárar Ruáingga báiyain ókkol ekká buzíte asán ófan. Toi gorib mikká manúic, bicí gorib nehayot manúic, héndilla ítara beça beçi házir nabinná hoijjá de. Toi manúic dase sang bañdí bañdí ek za ek za bisar bañdí bolla za, fara somazor murubbi ókkol. Toi fottí din zatto ek za ek za de, toi manúic zaite zaite homte homte laste dase sair fañs zon ói zagói, ekzon dui zon ói zagói bisarot. Kiyólla zaito mone no hoó de. Honó faida e gorí no farer, honó faida ítarare di no farer de tolla bóli manúic za homai féle. Toi yíayo dase, aziya dase, héndilla example hísafe añárar Mestar Tunking, eto boro uggúa Ruáinggar, ba, fura Bormar Ruáinggar dase activist, president, brok hoilé hoó, brokor president hoilé hoó. Toi íba dase aziya Saudi Arobor mazé ziín goloti goijjé, íinoré touba goríbolla Allar hañsé aiccé, ar dase nizor koum loi dola óibolla aiccé de zagar mazé. E 10-12 manúic loiyóre dase miting gorédde, onorá bídiyo gán sailé buzí faribá. Te aziya yián hoitó saidde ki, onorá Ruáingga báiyain ókkolore fúinni de ki Saudi Arobor mazé ze honó Ruáinggar hamor mazé age, defense ot ók, sanda diyat ók, ze honókkar hamor mazé, ar Ruáingga koum ó bicí, héndilla fúinni, héndilla aró dase yar age uggúa bídiyo social mediar mazé bair óil, Bangladecór uggúa Jamaat Islamor alem accíl de, íbaye sirif añárar Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbaré fosón goró hoil de yíanolla bóli, íbaré Saudi Arobor zobinot aiccé de dekkí de, razaré zendilla niki izzot goré, oinno dec ókkolor mazé héndilla gorí Ruáingga koumor dase juan ókkole, murubbi ókkole izzot goijjé de deikkóm, onorá yó deikké de óibo. Te aziya eén hoilé, añárar dase eto boro uggúa brokor president aái, Tunking sáf aáiyoré dase, 10-12 manúic loiyóre dase, farar mazé gorib fáraiya ókkolor dase beçabeçir maramarir bisarot aiccé fán dase, rong saódde uggúa uggúa fanir botol loi ká boói táikke de éilla dahá zar. Toi yián hálot ói honti aiccé? Honó Ruáingga koume éilla buzí faijjé né? Zendilla niki manúic bicí salak óiye, Mog koum. Toi salak óiye de íte kiyólla, uggúa dase Mogottú dase uggúa Mahasodda buli hoiyóre uththíl, onorá ancto kelasor mazé foijjó de óibo, Pali basar mazé kitab fo. Toi íbar mazé dase Mahasoddaré dase golotir mazé félaibolla buli íte ki goijjé, fua íbaye hoóde añár baf dase hoóde hámel óiye de, cóm óiye de, bout lamba thaim dóra óiye, fua uwá dase uwái no farir. Eén hoiyóre dase Mahasoddar hañsé bisar loi gil. Bafottú honódin honó fua ói faribó né? Te ar dase kidnarottú honó fua ói no faribó né? Honódin no faribó. Toi yián hoitó saidde mor báiyain, Ruáingga koume honó endilla buzí félaiyé né? Añára dase Tunking sáfottúno endilla honó faida no faiyúm de acá yó no gorí. Endilla hoiyóre honó Ruáingga koum íbar hañsé, íbar boithókot, íbar mitingor mazé honó no zane. Te aziya hosting gorédde 10-12 manúic loi, añára to social mediar mazé to ar sódaron uggúa pablik maincé hotá hoilé 100, 200 maincé fúne de endilla dahá za. Te aziya dase uggúa eto boro Ruáinggar president, Barma Ruáingga, fura Bormar Ruáinggar president buli hoiyóre sticker lagaiyóre dase signboard diyóre uggúa endilla president duniya agagura zane de uggúa endilla manúic aái baade 10-12 manúic ken giló. Toi yián to mor báiyain mui buzí no farom. Toi yián dase dui nomboror clip, kiyólla baiththá baiththá gorí hoibolla onorár muúntu súal. Toi ar Tunking sáfe Daháttu loiyé haré, dene uzir banaiyé dé, zibá niki koumor ek nombor Mog bagittú baré zibá ducmon asé, Mog koumottú baré zibá ducmon asé, Mirammo Sidiki bóli hoiyére, zibár matár mazé kuñre muti diyé decót, íbaya. Thungkinge dene uzir banaiyé dé. Toi bane uzir haré banaiyé, zibá niki Kinnar Ismail asé, Indiyar mazé uggúa hodúa Kinnar no dehó malla onora. Toi añára zubanot ki hoó, yían to hoi no fari. Toi Kinnar Ismail, bane uzir, dene uzir, Mirammo Sidiki zibár matát kuñre muti diyé íba, fura koumot zibá ducmon asé íba. Toi ebar koume kengóri acá ummid goittó hoódde. Añárar ektivist ókkole muúmikká koumor ham gorí zaibou, ziín hoór é mutafek goríbou, ziyán dase koumoré buzár yían dase gorí zaibou de yían koume keéngorí dase biccác goittó hoódde. Toi aziya fura duniyair mazé zeto dhoilla hóbor asé beggín leila gorí suñzéng gorí sai. Éçe sóbse to ducmoni gorédde Ruáingga koumor dase guijja haredde íba óilde honnúa, zibá Thungkinge dene uzir banaiyé de íba, Mirammo Sidiki kuñre muitte de íba. Matá sai. Te aziya íbaré hon hísabe dene uzir banai daháttu loiyé. Uibár hotá eddur hoóñttu hoóir íba uggúa kitnar manúic. Toi ebar mor báiyain, onorá báfi soó, buzí soó, sinta goró. Añárar koumolla ham gorór hoódde, koumolla zaga bozaga zai zaiyóre sogór faní félar hoódde, aró hoódde ki koumor sogór faní fuñsíbolla Saudi Arobot aiccé en hoór. Toi fuñsíbolla Saudi Arobor mazé ude 12wa 13wa manúic uún niki asé de sogór faní fuñsíbolla. Uúnottú niki sogór faní zadde ude. Ar gún ná niki Ruáingga, ítarar maa boinain Arkanor mazé ná niki ar nuaiyé de uún zedún Ruáingga asé, ho lak, 10 lak né 15 lak Ruáingga asé bóli hoór Saudi Arobor mazé. É zagar mazé 12wa Ruáinggattú niki sogór faní zadde, uúnottú niki sogór faní fuñsá foredde. Ó mor báiyain, ebar iín to monoré buzái no fare de hotá. Ruáingga koume sóiyi gán buzí faijjé de, sóiyi rasta buzí faijjé de yían buzá no forer. Sóiyi rasta honnán, Ruáingga koumor hók hone loi dibo de yían honnán, yían Ruáingga koume zani faijjé de yían buzá no forer. Yían kiyólla hoóidde? Sirif ARSAre ador goré en hoiyé de, Jamaat Islamor zibá alem accíl íba, íbaré razar dóilla gorí izzot goijjé de. Toi íbaré keéndilla ador no gorér? Yar age historir mazé statement, 22 communityr mazé ek nombor cúrur mazé statementor mazé sign dil de íba honnúa, zibá broker president zibá asé, Mister Thungking sáb íba. Haré goijjíl de statement mari, foñsai félaibálla hoódde, hóraf party listor mazé dibálla goijjíl de haré, zibá Ruáingga koumolla real hero hísabe real life or mazé sóiyi rastar mazé ham gorédde Arkan Ruáingga Salvation Army zibá asé, íba, íbaré de asé ki goijjíl de, statement mari Ruáingga koumor ziín activist ókkol zedún asé, fuñsai asaiyóre de asé, fúrare dabbar mazé bóri beggúne miliyóre ki goijjíl de, statement maijjíl de kiyólla, ekkuare bon gorí félaibálla hoódde, ekkuare báñgi félaibálla, tosnos gorí félaibálla. Te aziya é zagar mazé koume keéngorí bukot loibó, yíano to aññí buzí no farir. Étolla koume sóiyi gán rasta dóijje de malla. Toi tin nomboror clip mor báiyain. Toi ebar Mister Thungking sábe ziín hotá hoiyé, iínoré de asé añárar mastor Muhammod Alom sábe koumor muúntu buzái diyé. Ziyán koume demakot no ané, koume ziyán buzí no fare, yíanoré de asé kudale muúmikká thaniyóre de asé medikuré de endilla goríyoré buzái diyé de endilla mikká dahá zar. Hár cúkuriya mastor sáb. Toi Thungkinge de asé hosting gorí baade, zattú ziín ziín hoó foré hoói baade de asé Thungkinge koumolla hoókkan hotá hoiyé. Iínoré de asé Muhammod Alom sábe clipor mazé lamba gorí hoiyé, onorá fúni saiyó. Te ére de asé aññí diyán tinnán súali saibá onorár muúntu hoiyúm. Toi foóila nomboror mazé Thungking sábe hoiyé de bóle, hóde añárár koumor juan ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, murubbi ókkol, behazor mora hóde morer. Mori nozanér. Ar dusára nomboror mazé hoiyé de bóle ehsas, añárár koumottú ehsas nái, Ruáingga zubanor mazé hoiyé de. ehsas nái. Tin nombor mazé hoiyé dé, hoóde, ahéri hotá ziyán niki asé, tin nombor ziyán hoiyé dé hoilla, hoóde Mogore norom gorí féla foribó, bol homai féla foribó. Añárattú bare Mog sára añára tái no faijjum Arkanot, añára sára Mog tái no faribó Arkanot. Kintu Mogore bol homai féla foribó. Yián hoiyé. Toi tinnán hotá hoiyé, aró lamba lamba hotá ókkol hoiyé, añáttu de asé foórai giyé goi kilip lamba hísabe onora fúni saiyó. Toi foóila nomboror hotá, behazor mora morer añára Ruáingga en hoiyé. Te añára Ruáingga, Mistar Tungking sáb, añár boro báiyor dóilla, onoré mui manom kiyólla, héndilla ekkán egana asé hísabe eriya. Toi one hoódde ki añárar koumor juan ókkol, murubbi ókkol, moloi ókkol, mastor ókkol behazor mora kiyólla morer, hoóde báñgi no hoó. Toi behazor mora no moribó né, añárar Tungking sáb ze onorá rasta honnán dahái do koumore, Ruáinggar juan ókkol zodi nuwa nuwa mastor ókkol aile, ítararé tuáñra hoçé loi aiyó? Global Rohingya Student Union or mazé dawot do. Kiyólla, ítara de asé, demak sóiyi gánore de asé, loiyóre de asé, Ruáingga koumolla ham gorí no fare fán, rasta tuáñrar górot dóre gai fán. Zibá niki tuáñra eggúa koumore dekáwa gorór, koumolla ham gorór buli hoór, koumolla ham goitté goitté óran ói zargói buli hoór, sogór faní rasta rasta félor buli hoór, koumor de asé, sogór faní de asé, nizor bazu kúai kúaiyóre fusór buli hoór. Rasta íbar mazé, tuáñrar íbar mazé loi aiyó, koumor zin niki nuwa nuwa koumolla ham goríbo de, koumor nosíbore bodolibó de, koumor de asé zindigire, koumor de asé decóre, koumor raitore, koumor ze honókkan hamore bodolibó de íba honnó nuwa jenerecon aiyé de íba. Íbare tuáñra ki goró? Iurópor lalsí diyóre tuáñrar fas zibá asé íbar mazé foila sátor mazé loi aiyó. Dusára nomboror mazé zibá koumor sóiyi de asé, hók loi farer de rasta asé, ibáre tuáñra bilkúl fosón no goró. Ibá de asé bonilé ibáre tuáñra báñgiyóre tosnos gorí do, iín koume deikké, añáraye deikké. Ei sair nomboror kilip. Onorá hás gorí añárar mastor Muhammod Alom sáb, tuñí hoitó sódde ki íba báñgiyóre no hoór. Koum de asé behazor mora moredde, hazor mora mori no farer. Yíanor motolob one buzáito sódde, koume de asé nizor hátiyar dóriyóre, nizor raitore, Mog Bormáttu mariyóre no kálor. Behazor de asé dái dái kiyólla morer. Te koume de asé, Muhammod Alom sáb, onoré buzái didde, koume de asé, ziyán niki añárar ektivist ókkol, koumor ahol bonola, ahol ola, koumor de asé, politician ola, koumor de asé, ektivist ókkol, iíne ki hoór, koume yían fúniyóre, ítara dóilla nizor de asé foran basaibólla, oinno decór mazé dáiyore sára loibólla kucíc gorédde tolla, koum hoóde íba behazor mora moredde. Yían cúndor gorí buzí lo one. Zedún Ruáingar ektivist asé, ziín niki ARSAre etek gorédde, zedún manúic baár decór mazé asé, beggún nizor foran basaibólla dáiyore hoçé giyé goi de, arzonor áñcor tole zaiyóre ki loiyé goi de, sára loiyé goi de. Te matta rasta ítarar gozóttu koume dóijje, koum ki ói zar goi de, halakiyotor mazé zar goi de, halak ói zar goi de. Koume tolla buli behazor mora moredde. Hazor mora moribólla Arkan Rohingya Salvation Army gus diyóre, laçi loi, dol loi, Arkanor zobinor mazé hók hók yían keéngorí lode, zeré aijje zaga yíanottú hók loibólla tíaiyóre, 2016 óite aij foijjonto mehénnot gorí gorí mari mari Mogore aij foijjonto aiyédde onorá dekódde no né. Íbare zodi fura koume de asé mehénnot gorí gó tullé de tonzim íbar zodi, fati íbar zodi, ze manúic cúne niki statement leki fare, gale fare, zubane fare, edin na Malaysiar mazé boiçókot giyé de Rohingya koumor president buli hoi giyé de, ér uddá ki hoiyé? Fura Rohingya koum hoóde support no gore, ítara hoóde koumore, Mogore zulum gorer, Rohingyare zulum gorer, o koume de asé ARSA hoóde íbar honó fatire support no gore. Iín ítara zubanottú no hoiyé de. Tuñí abar thaniyóre de asé eén kiyólla buzái dor koumor muntu? Hoóde behazor mora kiyólla morer hoóde, nizor duáñr bol loiyóre hoóde, tíaiyóre hoóde, Mogore mora mane mariyóre mora foribó, yían hoóde báñgi no hoóde. Toi endilla yían buzánor mazé tuáñttú demakor mazé, brainor mazé yían aníyore koumore endilla gorí fit kiyólla golottán gorí dódde. Ze manúic cúne niki fati hoóde íba fosón no gore, ze manúic cúne niki duáñr bol hoóde íba Rohingya koumottú tákok yían fosón no gore, ze manúic cúne niki Rohingya koumor duáñr bolore de asé mithá felaibálla hoóde, borbad di félaibolla male jane zedún asé beggín loiyóre kucíc goré. Manúic íba yó aziya de asé, tuáñttú endilla hoibó fán lage né? Zendilla kinnárottú fua no, zendilla mahasoddar hañsé de asé, bafottú fua no de bisar loi gil, endilla ói no fare de hodin hotáre tuñí de asé ói fare fán gorí, goríbo fán gorí, ar koumore kiyólla buzái dór. Afsus. Te etolla koume yó yián buzí ló de ki, rasta zibá Tunkin tará Ruáinga koumor lidar ókkole dahái diyé, rasta íba zadde etolla koum hálakiyotor mazé zargói de. Zibá Arkan Ruáinga Salvation Army ye dóijje de rasta asé, íba dóille koum hálakiyot no zaibó. Ei yiántu forok ói giyé de etolla buli, koume yó buzí faijje de etolla buli, aziya 12 zon manúic loiyóre Saudi Arobor zominot aiyóre miting gorá foredde. Ehsas. Ehsas hono añárar koumottú noór. Ehsas koumottú óiye. Tuáñra de asé ehsas koume goijjé de yíanoré de asé ki goródde, báñgi dibolla, de mithá dibolla kucíc goródde hár zagar mazé. ARSA ye goródde yían de asé ehsas ói baade koumottú ehsas óiye de etolla ARSA boniyóre Mogoré maredde. Tuáñra ehsas yíanoré báñgi dibolla soódde. Ín koumor muúntu tulí dór. Kintu goródde beggín hakikotor mazé ín tuáñra ulda. Tetolla koume tuáñrare saport no gorédde, 12 zon loi miting gorá foredde. Hóde alem ókkolore buzáito hoó, koumore de asé difens gorí nizor raáit lodi yían buzáito hoó, koumore buzáito hoó, yín alem zuúne buzár únore kemon mari félabor. Alem zuúne buzár únore de asé terrorist group buli hoiyóre elan gorí diyabor. Statement lekíleyó, duniyai no lekíleyó, te aleme ki buzáito? Hóde tin nomborot, hóde Mogore, Mog loi añárattú mili táa foribó, Mog añára sára Arkan táni faribó, Arkanot Mog sára añára táni faijjum. Hotá yían ekkán sóiyi. Te ebar Arkan hoódde yían golot. Mogore añárattú bol homa foribó yían hoór. Te Mogore bol añára keéngorí homaiyum? Tuáñra nombor 1, NUG supporter. Dui nombor, Mogore maa odde baf. Zendilla niki nizor asé, íbattu tuáñra ki goró? Izzot odde ehteram goró. Hár thaimor mazé Mog bagir taarif ókkol goró. Mog bagir de asé, pawar de asé, koumor muúntu elan gorí, koumor hoillare tuáñra ki goró? Báñgi félo. Kiyá tuáñra elóm foijjé hísabe koumore buzó, koume de asé yían buzíyore ó no ki? Añára Ruáingar ettóttor activist ókkole de asé aziya hoódde Mog bagittú endilla pawar, 30,000 fous asé. Maiyafuain, morotfuain, daktor, injiniyar, bekkúnor bútore. Hóde Arkanore 80% loi félaiyé Moge. Iín hone hóde e activist añára Ruáingar Tunking tará hoódiya. Añár boro bái Tunking hoóde. Te mata aziya e zagar mazé ítara hoódde ki? Tuñí buzái dódde ítara no hoó. Tuñí buzái dódde ki? Hóde yían hoiyé, báñgi hoi no faredde, bol homa foredde yían, Mog bagire mariyóre homa foredde yían no hoóde. Te tuñí zodi éilla gorí buzái dile koume yían buzí faribó? Koume yían buzí loibó? Étolla aziya de asé tuáñrar boithókor mazé 12 zon manúic óiye diya. Uggúa manúic giya wa, laik manúic giyé né soósai, hone hínsa gorídde no. Óila sáñdor dena uzir, bana uzir, hara hara banaiyé de, tuáñra nam hoiyí. NUG support gorór, zedún Ruáingar lidar asó, to tuáñrare koume manibó? Arkanor mazé, fura Bormar mazé NUG hókumot aái faribó de yían tuáñrattú demagot asé? Ziín dhoóñr dhoóñr buzí asé, hóde no, fura Borma hóde 80% loi félaiyé, bagi ókkol ar hóde 20% asé de yíanor mazé hóde military asé de. NUG re UN ot de asé zibá niki 79 baror boithók óiye. Ibár mazé NUG re hoódde ki fura duniyaiye, OIC ye hoódde tuáñra Ruáinga koumor mosálaré age hól gorí do, baade tuáñrar mosála añára hól gorí diyum. Hóde no, tuáñra age hóde añárar gán hól gorí do, baade de asé añára Ruáingar mosálaré, mosála ziyán niki asé, mosála hoilé hoó, mosála hoilé hoó, nuwas fore de yían eri. Hóde yían añára fore de asé saiyum. Yíanor babote báfi zaiyum. Te ebar NUG supporter ókkol ziín asó, ikká zai ikká gorí hotá lamba ói zaibó mor báiyain, aste aste fúniba. NUG zedún manúic asé, 2016 mazé añárar koumoré, 2017 mazé añárar koumoré genocide goijjé de ottór mazé, hókumotor mazé zedún zimmadar ókkol accíl, beggún NUG mazé yá zimmadari gorédde úna. Amerikar mazé ofis bañdí no farer NUG hókumotor, Ruáinga koumoré zettó dán gorí de asé, Ruáingar de asé, ki fua hoilé hoó, Ruáingar laa fua hoilé hoó, zibá niki Onki Omu hoiyóre uggúa naiya, nam to gom gorí no zani. Te ítare bukor loi hoó de Ruáingare añára decítte mani loiyum, en zettó hoiyum tor Amerikai ofis kúli diyé Amerikar mazé. Yían hátot loiyóre Ruáinga ítara hátot loi ki goijjé? NUG r ofis kúli faijjé. Yad asé, UN ot asé, United Nation General Assembly r mazé ériyo cúru goijjé. Hóde age tuáñra añárar hók loi do, baade hóde añára tuáñra Ruáingar gán de asé báfiyoré zaiyum. Saudi Arobe sual goijjé, age Ruáingar mosola hól gorí de, noóile añára tuáñrare ki nogoijjúm, support nogoijjúm. Duniyaiye hoiyé de hotá yían. Buijjó né? Toi yá Bormar hálot zibá niki asé, ibá hondilla ói zargói de, onora dekón né? Korea system banai félaidde deikkó né? Military ttu ziín bagi party ye defense gorér nizor right olla buli hoiyóre, ítara loi faribó de yían dekótte hon né onora? Aññí to bilkúl no dekír. Yá to uldha ói zargói, Cina góle rai. Racia de asé, ziyán niki United Nation de asé, General Assembly mazé zibá boitók óiye, íbar mazé Racia aste gorí neeli giyói. Ettorfiya meeting inor mazé aññí honó giya nái en hoiyóre. Ama tar buzí faron né, to Cina ye yíanor mazé nái. Te Amerika ye gorédde kiyólla, United Nation in Amerikar bañte háte sole de. Amerika ye gorá badde kiyólla, Cina de Raciar ekkená gorí sabor mazé félaibolla, Ruáingar mamalaré loiyóre, NUG re hátolla ekkená gorí gañri faribolla kucíc gorédde. Ar kessúlla no, Ruáinga koumoré honó hók loi dibo de no. Ze koumoré genocide goijjé, e koumor de asé, e koumoré nize de asé tíaiyóre Amerikar kanunor mazé Amerikar leká asé de ki, Amerika nize bade tíaiyóre hók loi don. Yá ho bosór óiye genocide goijjé hoiyé de. Inor hotá totá asé né? Te mazé mazé ki goré? Ruáinga koumoré ze honó ekkán dece tuliyóre nizor faida hásil goríbolla estemal goré de. Yían buzí loiyó. Te etolla NUG supporter, Mog bagi supporter, toi tuáñrare koume de asé welcome goríbo né, koume tuáñrare bukot loibo né, koume tuáñrare izzot goríbo né, aziya uggúa eto boro koumor president ói baade, pura Bormar Ruáingar president ói baade, baruwa manúic tuáñr loi dol ói giyé de, ar uggúa de asé to honó giya gorí hoiddé no. Name siné de éilla uggúa manúic tanúic giyé no honó. Koume zuúnore házir neminna jára uddú furun loiyóre de asé engorí, gór kuñsa de engorí kuñsa de asé, ún de asé tuáñr de háttun giyé. Ar gún to honó gom gorí ciyara dahá no za, honnúa honnúa giyé yían dógoi no farir. Hári dua goijjó, añára Ruáinga koumor activist ókkolor hálot beggín endilla ekkú borabor. Te etolla mor Ruáingar juwan ókkol, fura koumor de asé nosíbore, raitore, zedin goloti asé, inore beggínore bodoli odde sutari fare de, hone zibá aiyé de nuwa generation asé íbaye. Te etolla de asé tuáñra ziín nuwa generationor fuain ókkol asó, mastor moloi ól asó, tuáñra fiín niki koume de asé házir neminna jára odde zuta golat diyére social mediat duñradde onora dekór. Itarar fisali no foriyóre, zibá niki sóiyi rasta asé, Arkanor mazé Ruáingar koumor hók loón rasta ekkán sirif baki asé de. Lekíyore habose holom loi fare de, íbar thaim fura giyé goi, íbar thaim aite beci lamba asé muúntu. Te etolla sirif uggúa rasta asé de, nizor raitore luwa foredde gile ki mastor ki moloi, nuwa ziín asó, furannín no. Beggún Arkanor moidanot lamo. Beggúnor zorurot eçé. Tuáñr ekkán ekkán ahól, ekkán ekkán eçé hamot aibó. Te etolla beggún Arkanor zominot lamo, nizor rait lage dóito gile, horiyar háñcor mazé de asé, bilai odde kuñre sóbiya de éilla gorí sóbiya aite mone no hoó dóito gile, nizor de asé azadi, nizor de asé beggín kúci aci loi, nizor nai hára decor mazé zodi cánti gorí fuain cáin biya, zindigi gorá, laif ore cúndor gorá, fuain cáindor laif bana zodi mone hoó dóito gile, zedún asó beggúnor hók Arkanor zominot lamo. Arkan Rohingya Salvation Army zibá asé, íbar fúañti tuáñra join ó, nizor hókore lo. Ar rasta yián baade ar ekkán uddú nái. Ói 5 nomboror clip mor bái, en hotá ye beci ói giyé goi aziya. Maf gorí diba, goloti óile. Ói hañí de asé abar Arkanor hóbor gina gorí, baikká baikká gorí hoiyum. Ói, óile sátor mazé óile yián to onorar mottú ekkán video loi ekkán leká loi tuillám. Ói video gán óile Mondor ek elaka, ziyán niki Sambalar Dala buli hoi, añára Ruáingga hotár mazé farar nama. Toi yíanor mazé kessú Sammaré de asé, Mog bagiye zaiyóre zulum ottisari gorédde yíanor video goijjé, toi video gán de asé tuillé. Toi Sammaye de asé, Mog bagille hotá hoór, ítara hotá hoódde ínoré de asé, militariye de asé, translate gorí gorí Borma hotár mazé video mazé leká asé, onora fori sai faribá. Toi yar age de asé, hare hare Mog bagir mazé zaibolla order dil, ítara de asé order no mane de tolla. Mog bagi aiccé de zulum ottisari gorí dóri óre loi zaibolla ekkán. Ere Sammar maiyafuain ezzone ezzone hoódde, hoódde añáráttu fuain loi zargói, añárar maiyafuain zibá asé íba loi zargói, gura fuain loi zargói. Ín añárar beci zulum ókkol gorér. Te mato Mog bagi hoódde zodi tuáñra añárar kanun zodi Mog bagir mani no faródde óile tuáñra añárar decót no táikko zogói. Buzíso? Ebar Ruáingaré asé, Mog bagir loiyóre mila, Mog bagir loi ettefak ói táka, Mog bagir loi bái bái ói táka hoillé, yá buzíso? Sammáre uddúa zulúm gorédde, yar age uddúa onorá bídiyo deikkó, daiyóre Bangladec aigiyé de, yar hodúnore gorédde bídiyo onorá nizor sogór muúntu dekór. Sammá ítarar koum ódode, ítarar zat, ítarar Buddhist ódode koum uggúa, zat uggúa, din dórmo uggúa. Baade yó keéngorí zulúm gorédde ín onorá soó, Bangladecót aiyóre yar age intarviu diyé de añárar Ruáinga zubanor mazé, onorá fúinno. Yad asé, aziyar bídiyo onorá sailé buzí faribá. Toi dusára nomboror mazé yiántu, ICC et asé, Israel et asé, zibá raza asé, Netanyahu, adde asé, furan zibá Wenji Shok asé, ítare Galen, te adde asé Hamasor kessú gonz ókkolore asé, dóribolla warrant bair goijjé hoddúa. Toi zeilla niki yar age ICJ et asé, endilla warrant bair goijjíl de, hóraf bóli hoilé, mani laráir hélaf, mani genocide gorér, ethnic cleansing gorér Israel en hoilé, ICJ et asé, zibá zimmadar asé, ítare bodoli félail. Buijjó né? Éilla yar age areggúa zimmadarore ki bodoli félail de onorá fúinno. Etolla yián ói faribó de yián biccác nái Israelor gán, kintu musolmanor gán óile óit fare. Toi duniyair mazé zedún kurt hasári banaiyé, ICC hoó, ICJ hoó, endilla UN hoó, zetodilla kurt hasári banaiyé, ín musolman ókkolore boñt di, musolman ókkolore zulúm goríbolla, musolman ókkolore tosnos goríbolla, ettefak ettehador mazé táito no dibolla, ín banaiyé de kurt. Buzá foribó. Toi dusára nomboror mazé aziya Mondu elakar mazé beinna 9 baze Nakaka Nga yiánore asé maribólla Mog bagiye sairgán de asé, bebet asé hoilé hoó, tin zakka gari hoilé hoó nai. Toi ín loiyóre asé maribólla accíl. Toi ítarare asé militeri ókkole, fulic fiyada ókkole mariyóre asé beca beci zuab ókkol diyé. Toi ítara de asé laste 25 minit foijjonto larái goijjé, laste daiyóre giyé goi. Toi militeri ettú de asé hóbor ore cúndor gorí tuli no ané, ehónor thaimor mazé kiyólla Mog bagi mara ín beci hótara mora moredde tolla bóli. Toi endilla onorár muúntu ekkán fothó tuliya, yiántu gella haillane hoóru zibá uggúa Mondur uttore Boli Bazar, Loissor né ki ki zaga hodinor mazé maramari óilliya, ére de asé beca beci Mog bagi moijjé toó, te ére Mog bagir fúañti añára Ruáinga kessú raikkíl. Te úno de asé fúañti mori giyé goi, Mog bagi de asé hódor mazé mori giyé goi. Te amattú Mog bagi hóboror mazé tulédde, hóde un de asé beggún pablik ókkol, hóde ére accíl de. Añárar honó Mog bagi no more, beggún pablik maijjé de militeri ekkubare en hoiyó. Te yián keén gorédde, midiya ókkole Mog bagire basadde. Midiya añárar gune Mog bagire basana náki dekka mari gañtor mazé félai de, yián kiyal goijjó na. Misá hotáre basadde. Misá hotá loiyóre, dairek misá hotá loi basadde. Ére fara yiánor mazé honó fara nái. Ze zagat militeri hámla goijjé, yián de asé Mog bagir thana cók hoilé hoó. Endilla zagat maijjé de, ére Ruáinga kessú accíl ham goráito, ar kessúre bon gorí raikkíl. Elzam lagai ekkubare beggún fúañti fúrai giyé de eriya. 200 250 foijjonto Ruáinga uddú Mog milaiyóre. Toi dua goijjó mor báiyain, hotá yó beci ói giyé né. Toi assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi 6 nombor kilip mor báiyain, zibá añárar mastor Tungi sáb asé, añár boro bái. One aijjó thaim asé, one de asé Allar hañsé toba goittó aiccó, Allar pak zagar mazé giyó bóli hoór. Toi toba istikfar gorí, bídiyor sáte koumor muúntu, yátoba odiyór sáte koumor muúntu aiyóre hoó, aññí goijjí de ín de asé beggín goloti goijjí, beggún, beggín onorá zano. Te aññí de asé zibá niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, aññí de asé ibáre sapot gorí, ibálla dua gorí, sirif eddúr hoó. Koume onoré, onoré keéngorí izzot goré de, onor dadaye, onor bafe eddúa cayed endilla gorí izzot ehteram no fa duniyair mazé. One, onoré koume hondilla gorí izzot goré de, ettór mazé buzí faribá. Buijjó né? Aziya one báfi soó, onor baf, onor dada hondilla bála manúic, hondilla koumolla ham gorí giyé, one deikkó. Aziya de asé one kessú hóraf maincór fisali dóri, koumor de asé Hitler hoilé cói, koumor lidar maroiya hoilé cói, zibá Nurul Salam sáb asé, ibár fisali fori, aziya de asé onor laifor mazé, onor laiforé one nize baze ki goródde, borbad di féloddé. Yiáno mone raikkó, koum ibá endilla ói giyé goi de, sóiyi gán zoldi buzí félai fare. Ehón koum agor dóilla bekuf nái. Yá dekó toó zuún koum loi goddari goijjé dé asé, únolla koume dua foribólla dó toiyar noó de, mori gilói. Galali baade dua foribólla dó toiyar noó de, ar gínor hotá eri félo. Hétolla mor bái, Mastor Tunkin sáb, añáre sinilé sinit faribá, kiyólla aññí gura accílam no sinibá. Añár boro báiyoré one sinó. Bála gorí. Nizoré tuáñra dunúa cúddor báiyor dhoilla accíla. Onor bafó, añár bafó, dunúa cúddor báiyor dhoilla accíl. Ín kiyólla hoó foredde aziya, afsúsor sáte hoó foredde. Tuñí uggúa aziya duniyair mazé ettóttor nam ókkol hásil goijjó, koumolla ham gorór, boóut ham goijjó. Kintu aziya tuáñre tarforeyó koume, honóggua koume tuáñre sapót nogorér. Ílla hoóggua de asé, koume nogoré de, ílla maincé tuáñre ki gorédde? Sapót gorédde. Bicí afsúsor hotá. Honó rasta nái mor bái. Onorá hoódde ki añára hoói no faridde muk kúli duniyair muúntu. Loór uldha de tolla, loó añára Ruáingga koumolla noó to sirif. Bormár mazé Mok koum zeilla añárar koumor dhoilla Mok koum uggúa asé íbaye, ítarar hókumotor ziín néki lidar ókkol accíl, iín uddú aziya duniyair muúntu aái sína kúliyóre hoódde ki añára Mok bagiré sapót gorí, militerire sapót nogorí. Sína kúli kúli baáre ki bútore, ki duniyair baáre ki duniyair bútore. Héndilla zaga bozaga ítarar Mok bagir bouta loi loiyóre kúci gorér, bol kélar hotó dhoilla kaháni ókkol gorér. Aziya koumottú íba azzu nolager néki? Tuáñra azzu íbaré tuáñra ki goijjó de? Meçi zafai diyóre luwai aijjó de. Muúmikká zaito nodódde, ílla goittó nodódde. Hétolla mor bái, izzot, dua, duniyair mazé yián ekkán bicí dhoóñr jinis. Hétolla ziín néki hóraf maincór fúañti miliyóre tui zasé zindigiré endilla gorí félaiyós. Yiánoré bodoilte bicí thaim nolaibó, koumor muúntu uggúa bídiyo yátoba ekkán odhiyo niyalai de. Ói, aññí ARSA hoóde íbaré sapót gorí, yar age goloti goillé goijjí, añáre maf gorí do. Aññí tuáñrar fúañti miliyóre ham goijjúm en hoó, tuáñre ehón fura koumor president bóliyo koume tuáñre hoilla izzot gorí yián tuñí soó. Aziya tuñí uggúa eto boro manúic, eto boro layek manúic ói baade, eto boro dhoóñr maincór fua, eto boro tuáñgor maincór fua, endilla nami dami maincór nati. Aziya tuáñttú har fúañti boóa foijjé? Tuáñr fúañti boóiyore hosting goríbolla uggúa nami dami manúic, uggúa gom manúic tuáñr fúañti giyé né, yián aziya tuñí tuáñre tuñí báfi soó. Bicí ferecani lager mor bái. Dua goijjó. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Laiggé de yián zahir goijjílam, ar kessú sual goijjílam, ar kessú juab dilam onorar muúntu, sóuwan kilip lamaiyóre, 21 tarikor din. Toi iín de asé oinno oinno guruf ókkolor mazé íbar kessú sapotar báiyain de koumoré buzáibolla saádde, hondilla hoitó gile, hóde ziín néki onorá bídiyor mazé deikkó, Tunkin sáb de asé át búkot di boói roiyé, añárar duwá de asé zimmadar duitá áttu boói roiyé de deikkó. Iín hóde hánar dawotot gille hána háibolla boiccé de, iín hóde boitók goijjé de noó, iín hoór. Toi mor Ruáingga báiyain ókkol, 2024or mazé ki Brokor president ailé hána goillé, kitabor mazé lekíyore guillá mas, fúana mas, isa mas, tuñr mas, cíñi mas, goru búna, hoilla búna, iín foredde néki, zibá néki cúore muti diyé de, Mira Mosjid ki asé, íte foredde, iín de asé, iín foredde né náki ar ki foredde, onorá cúndor gorí fúni soó zai bídiyor mazé. Toi koumoré buz dedde, ítar barówa sopotar íne. Hóde íba hóde mujlis goijjé de noó, hóde hána háite giyé de. Ebar hoói, bídiyor mazé onorá cúndor gorí han diyóre fúni soó. Zibá Mira Mosjid ki asé, íte hoitó saádde, hóde mujlisor sodor hóde Molana Foyaz Korim. Hóde mujlisor mazé Kuran foribó de Molana Furkan sáb, hosting goríbo de hóde folana, baade opinion speech goríbo de, mani kúla bafe hotá hoibó de boille Molana sáb, zibá añárulla buli boói no fare buli hoór. Toi ar de asé mujlisor mazé Tunkingoré hone hone hádiya dibo, hone hone hádiya ainné, iínor lis. Ar de asé lasor mazé hoilé de, Mira Mosjid ki hóde las speech dibo de boille Tunking sáb. Ziyánolla aiccé, ze hotá hoibólla aiccé, yían de asé lasor mazé Tunking hoibó, kitabottú sai sai hoiyé de onorá fúni soó. Yá hoódde ki koumoré hóde noó, iín de asé hána háito boiccé de. Afsús mor báiyain, endilla gorí buzá no foribó. Koume onoráre siné yó, onoráre buijjé yó, onorá ki ki bálai ókkol koumoré goijjó de. Tunking yar age de asé bálai ham ókkol goijjíl, no goró hoódde no goijjíl. Zettólla niki Nurul Salam zibá niki Rohingya koumor Hitler asé, ítar loi zedin óite mili giyé goi, édin óite koum loiyóre goddari gorí cúru goijjé dé. Nodi er age bála accíl, bála maincór nosol ó beggín bála accíl. Thúnking óite hóraf óibo diya. Kiyólla Nurul Salamor fúañti mili giyé dé tolla. Te endilla aró ítara supporter ókkole hoódde, añára ARSA hoóde ibáre fosón no gorí, añára asé nuwa báb uggúa, mani fous banaiyóre de asé Arkanor mazé diyum de. Endilla hoiyóre kessú bái ende juab der. Ó mor bái ain, Arkanor zobin to fúrai giyé goi, nuwa báfe abar fous banaibá de hoódde. Toi tuáñrar en no táijjo de ki, tuáñra ki goró no goró, añára hono ín no zani de ere bútore no. Kiyólla koumor hone goloti gorér, koumore hone dúka der, koumore hone besi hár, koumore hone dase ducmoni gorér, iín dase hár thaimor mazé ki gorát táki, leira gorát táki, bába sinta gorát táki, saát táki. Te etolla ziín niki European activist ókkol asé, ítara dase hás gorí onoráre abar furan óileyo onorá kessú bái ende fúinno dóibo ar kessú bái ende no fúno dóibo. Zibá niki Busidongor de Mondur maramarir mazé maijja gorí, onorá fúinno ANDF bóli hoiyóre, Arakan National Defense Force bóli hoiyóre uggúa banaiyé, ANDF. Toi ibá dase ze Rohingyar activist ókkol asé, ítara dase no ARSA re support goré, no dase ARSA re support goré, ítara dase nuwa báfe goríbolla ibá banail diya. Toi ibá banaiyóre aijja foijjontor hóbor onorá cúndor gorí fúnilo. Mor Rohingya báiyain ókkol, zibá niki Rohingyar activist ókkole banaiyé de fous asé, ibá foila sátor mazé aikka fodda asé, ziín gáñthi ókkol asé, militarir éçe 50 zon foijjonto sairó dhákattú gíriyoré militari únoré soñi gorér, ítarar fous. Rohingya koumolla banaiyé de. Thúnking tará. Dusra nomboror mazé Mondur ziyán niki Nakaka ŋá asé, sairó dhákattú dine raite dase, kutta kuñure dase, zole giya hawa, cíyal soñi goró fán goríyoré, Mog bagire soñi goródde un óilde ANDF or fous. Militari bútore ítara baáre. Te iín óilde Rohingya koumolla defense goríbolla nuwa báfe banaiyé de fous. Óde de honnún ere bútore ziín niki agor furana gággu mággu ziín asé íin. Te etolla hoitó saidde mor báiyain, itarar history, itarar tarif, itarar dase, iín hoiyóre dase, fúraiyóre kul no faibá. Buijjó né? Te etolla dua goijjó mor báiyain, hotá beci ói giyé goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.